Þegar keyrt er í gegnum Neskaupstað blasir við fallegur svartur kofi niður við sjó og út frá honum liggur bryggja. Eflaust hafa einhverjir velt fyrir sér hvaða starf sem er þarna, en við mæltum okkur mót við eiganda þess, frumkvöðilinn Hákon Guðröðarsson, og fengum að líti heimsók í Beituskúrin, þar sem Hákon rekur veiting á skemmtstað. Af hverju Beituskúrin, Hákon? Beituskúrin liggur náttúrulega svolítið augum uppi af því að þetta er gamall Beituskúr. Og við höfum reynt svona að halda í okkar stað sem er að halda í nöfninu á húsunum eins og erum notuð í daglegu tali. Þetta var mjög líflegar umræður en opnuð hvað þetta ætti að heita. Fólk vildi hafa þetta við hafið og eitthvað svona eitthvað rosa 80s. En okkur fannst bara, fólk hefur alltaf kallað þetta Beituskúrin og þá finnst þetta bara eigi þetta áfram að vera Beituskúrin. Og það er alveg, gengur ótrúlega vel. Fólk sumir tala um að fara á beituna, en flestir eru að fara í skúrin eða partí. Þetta er bara mjög veðjandi, sko. Það er rétt hjá Hákoni að nafnið Beituskúrin hæfir staðnum vel. En saga hússins á Norðfirði til næstum 100 ár. En uppalega var þó húsið byggt fyrir útgerð. Við tökum við þessu 2016, haustið 2016. Við vorum lengi búin að horfa á þessa tvo skúra eins og við kallað hérna niður í fjörunni. Þetta væri flott staðsynning fyrir ferðaþjónustu. En þeir vorum ekkert á fölu, ekkert falir. Þannig að svo er semst eigandinn að þessu húsi, hann fer á eftirlaun og hættir að sigla. Og kemur til okkar og segir okkur hún langi að þetta hús komist í einhver almennilega notkun. Og hann vitið að við munum gera það vel. Svo það er eiginlega svona datt upp í hendurnar okkur, eins og við höfum kannski engt í hann óskað okkur, en við vorum ekkert að plana þetta þegar að þið kom. En við vorum mjög fegnir að fá þetta inn og það var mjög skemmtilega framkvæmd að gera þetta upp. Þetta hús er rosalega mikið upprænlegt og rosalega góð bein í því. Þá þurfti hann þá að móka svolítið út og alltaf endur nýja alltaf utan. Út frá skúrnum liggur bryggja sem hefur samlega verið tekin í gegn, en hugmyndin er að bátar hafi þar sumarlegu. Kannski 8-10 bátar sem geta haft sumarlegu hjá okkur. Og það verið mjög spennandi og skemmtilegt því að þessi litli bryggjastubur okkar var mjög mikið nýttur í fyrra sumar. Það var mikið traffík og kemst náttúrulega bara einn bátur að einu. Og menn töluðu að við varum ekki með þess að drive-thru, heldur sail-by. Menn gátu hringt inn úr höfn þegar við voru leiðin út og panta mat og veitingar og komum að stoppa hérna. Þannig að ég vissi að þetta aftur að gera ennþá meira líf hérna í þessari fallegu vík að fá hérna sumarlegu fyrir báta. Og veistu til þess að þetta sé hægt við á Íslandi að fá svona sail-by? Ég held ekki, ég held að við eigum þetta bara. Ekki, frumkvöðlega þessu? Já, frumkvöðlega þessu, við erum að hafa þetta bara áfram fyrir okkur, sko. Okkur finnst þetta mjög skemmtilegt og þetta er ótrúlega gaman, hlaupa bara út með mat tilbúinn og posa og svo getur fólk bara að koma í bakaleiðinu og skila lyftuðinu. Innan þeirra er húsið skemmtilega stíliserað, þar sem frumleiki og nýtni skapa ákveðna stemmingu. Hver er sagan á bak við þetta barborð, Hákon? Þetta er eins og flest annað í húsinu endurnýtt. Þegar það dettur upp í hendurnar að það er hérna að búa til nýjan veitingastað og bar að hausti til þegar það var ekki inn í fjárhagsáætluninni að fara í framkvæmdir, þá þarf maður alltaf að vera svolítið úrræðagóður og nýtinn og við erum þar reyndar þegar og ég erum þar að gríðarlega mikill safnari og samkaði mér og þannig reyndist fjölskyldunni það mjög vel að hérna, ég var alltaf að fylla alltaf geymslur en hverju dóti og við náðum í alls konar hluti út um allt bara úr geymslu með fólki. Ég held ég hef aldrei framkvæmt hérna í svona interior fyrir jafnlítið og fór strax að spyrjast út orðið hjá Austfirðingum að það var að opna svona bryggjubar og það fór alls konar kallar að opna geymsluna með gömlu sjávardóti og svona. En þessi bar var alveg það skemmtilegasta sem ég náði í. Það var hérna auglýsing á netinu, það var þetta sem bara framhliðin og þetta er sem sagt gamla grátur úr kirkju. Og það var sem sagt auglýs úr dánabúi og konan hafði ekki gert fyrir ráð fyrir svona mikill ásókn og ég hafði samband og ég var alveg númer 15 í rauðinni og ég eiginlega byrjaði að gráta minna á hana út af grátunum sagði hann að ég var að búa til gamla bryggju bara út af landi og svona þá reyndist það nú vera merkileg hérna þingkona hún Sigríður Ingibjörg Ingadóttir sem að sagði steðja gríðarlega mikið uppbyggingu út af landi og hérna mamma sín sem að hefði átt þetta hún hefði verið nákvæmlega sama sinnis og hún sagði ég mætti fá þetta, ég mætti best að fá þetta því verði sem ég vildi hérna, og þá var búið að yfirbjóða mig, hún vildi endilega fengi þetta og reyndar eruð þið svo miklu vinir í þessum samræðum að hún endaði að senda mér alls konar dóti í viðbót hérna, í þetta og sagan sest, er þannig að mammenar var út í Harrodsverslunin í London einhvern 7. áratugnum og sá þetta í útstillingu og hún náði að gráta þetta á sig líka að fá þetta keft og þurfti að hafa mikið fyrir því að fá þetta sent til Íslands. Þannig að hingað er þetta komið og er orðið að barborði og er svona í stíl viðurinn restinn af barnum því að restinn er innrétting sem við fengum að hirða á gömlu húsi á Eskifirði
sem var sérst jafn gamalt þessu húsi þegar að við fengum svona mjög svipa lúk. Og afgangurinn af barnum eru sem sagt gömul baðstofurúm sem við fengum á Langanesi. Þannig að barinn er alveg 100% bara endursmíðaður úr einhverju gamlu. Hvert eru eiginlega komin í núna, Hákon? Nú erum við á baðstofuloftinu. Þetta er eiginlega svona djásni af húsinu. Og þetta er alveg ótrúlega skemmtilega hæð sem að eiginlega var það sem kom mér mest á óvart til að koma inn í þetta hús. Og hérna höfum við svona safnað saman alls konar hlutum sem fólk er að færa okkur. Og þetta er eiginlega smá svona, það er svona minjasafnsvísir hérna sem að merkilegu muni koma á. Og þetta er alveg yndislegur staður, hérna höldum við stundum tónleika og hér hefur verið hérna, ljóðakvöld og alls konar svona. Þetta er alveg, þetta er svona falin perla í húsinu sem fólk verður að koma upp og skoða. Á 5 árum hefur Hákon stofnað hótel í heimabæði sínum, komið á siglingum og opnað beituskúrin. Hvað ætli sér næst hjá þessum frumkvöli? Veit það ekki alveg. Alltaf engin sérstök útrás í huga, sko. Ég held að núna snúið þetta bara aðeins meira inn á við að gera betur það sem maður er að gera. Ég var til í að rækta meira. Ég svona fundið mín ástriði í garræktinni og salatinni og því öllu. Svo bara er ég svona hinn að skoða máli núna. Það er sjaldan verið jafn lítill útrásar hugur í mér eins og í augnablikinu. Ég held að það voru gaman að sjá, en ég efa skjumað eftir hérna. Eftir ára verið fann að gera eitthvað nýtt viðbót sem ég er ekkert með hugunum í dag, sko. Hlaðum til að fylgjast með því. Takk fyrir. Takk.